ceisio yr ysgol ar y bryd. Yn rhannu'r drydydd wobr, ysgol Bro Teifi'r ysgol hon yn Llandysul yn cystadlu am y tro cyntaf erioed yn yr wyl gerddant. Y fanwyr is a Gareth Rhyn yn rhoi'r ail wobr i dawnswyr Penrhyd o Rydaman. Buddigwyr ym Mhwyllheli y Llynedd. Ond yn fuddigol eleni, Parti Uwchradd Talog yn cael ei hyfforddi gan Aled Rhys. Llongyfarchiadau'r dawnswyr i gyd. Yma gadarnhau'r canlyniad felly yn gydradd drydydd Bro Taf ac ysgol Bro Teifi yn ail dawnswyr Penrhyd a llongyfarchiadau calonog i Parti Uwchradd Talog yn fuddigol yn y gystadleuaeth y Parti Dawns Oedran Uwchradd ac maen nhw wedi cerdded yn dalog dwi'n siŵr gefn llwyfanna at Tristan. Penrhyd, Bro Taf, Bro Teifi, chydig o enwa mawr yn y byd dawnsio gwerin, ond dawnswyr talog sydd yn mynd â hi heddiw yn y Parti Dawns Uwchradd. Llongyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr. Coda dy fraich i fyny. Esbonia i bawb adra, beth sydd wedi digwydd? Wel, fi wneud gwaith cartre fi a nes i cwmpo off y gwely. Gwaith cartre? Ie, gwaith cartre. Byddai'n honest hwn?
Ie? Ie, Cartref? ie, yn general. Un mathemateg? Na, iechyd a gofal. O, iechyd a gofal? Ie. Ia, cario ymlaen. Oedran nes i lawr, na, dwi'n cariad ymlaen i neud gwaith cartref fi iawn, i ddod lumpen mas. So, Ti di methu'r rhan bwysig iawn o'r stori? Nes ti ddisgyn? do. Oedd hi ar y gwely? O'n i'n trial bod like, yn gymnast, ond nes i weld rôl i powlio off y gwely. A ti di torri dy fraich mewn 2 le? Do. Am faint ti'n gorau bod yn y cast nhw hon? Fel 2 wythnos arall. Dwi'n bwynus? Dyri, rili Diwn di stop i chdi ddawnsio? Na. Diwn di stop i chi ennill? Na. Enwa mawr yn y gystadleuaeth fan eisiau sôn. Sut deimlad ydi ennill y gystadleuaeth efo enwa mawr fel? Mae'n ffantastig. Yn wedi gan bod un o arweinyddion ni wedi sgwennu'r ddawns. Ie. Mae'n A pwy mor di honno? special. Eirlis Phillips. Ie, wrth gwrs. Ach, diolch chi yn fawr iawn iddi hi, dwi'n siŵr. Ydyn, diolch. Diolch yn fawr. A gwaethad buan. Ie. Gofalus o'n efo'r gwaith parti yma. Diolch yn fawr. Diolch.